Wow, melayang cuy. Yo, what's up guys, and welcome back to Best in Dota YouTube channel. Sama gue Malvin, and I'm back at the studio. Kebetulan gue mampir sebentar guys, beres-beres karena udah lama nggak diberesin ini kantor setelah sebulan lebih kerja di rumah. Tapi ya sebenarnya dari segi jarak sendiri, dari rumah ke kantor tuh deket sih guys, 15 menit kayak gitu udah nyampe. And yes, di depan gue sekarang guys ada iPad Pro terbaru 2020, 12,9 inci dan juga ada Magic Keyboard yang akan kita unboxing. So yes, I'm so pumped, I'm so excited. Mau share ini ke kalian semua, langsung aja tanpa basa-basi lagi kita mulai videonya. Let's go! Oke guys, so kita mulai dari mana dulu nih? Dari iPad-nya dulu aja ya, baru ke keyboardnya. Jadi, ini adalah iPad generasi terbaru di seri yang Pro. Jadi sebelumnya gue udah punya, nih kalau gue tunjukin sedikit ke kalian, gue udah punya yang versi 11 inch, yang versi iPad Pro 2018. Sekarang 2018 ya? 2017 gitu. Ya kurang lebih segitulah. Jadi ini udah berapa tahun nggak ada evolusi, akhirnya iPad Pro keluar lagi versi terbarunya, walaupun memang perbedaannya bisa dibilang sangat sedikit guys. Oke, ini dia boxnya. Ini yang gue ambil adalah versi 12,9 inci dengan storage 128 GB. Karena gue penasaran yang ukuran 11 ke 12,9, gue sendiri sekarang pakai MacBook Pro 13 inci, nanti kita bakal compare juga untuk beratnya. Oke, so langsung aja kita buka boxnya. Oke. Dikocok. Oke, sip. Nah, jadi ini yang gue beli adalah versi emang udah buka dari box guys, tapi masih baru banget, masih fresh banget. Dan saat ini memang katanya lagi susah nyari di pasaran, so ya udahlah, I don't mind lah. Oke, so huge. Jadi guys, kalau kita lihat di bagian belakang, ya bedanya ada di sini nih. Di bagian kameranya yang sekarang bentuknya modulnya mirip sama kamera iPhone 11 Pro dengan 3 modul kamera. Tapi sebenarnya ini 2 kamera, ada kamera ultrawide plus 1 modul namanya LiDAR. Laser apa itu, pokoknya nanti ditulis aja di sini. Oke, gue pinggirin sebentar, kita lihat lagi nih ada apa di bagian bawahnya. Jadi kita dapat charger dan juga kabel USB-C to Lightning, USB-C to USB-C, sorry, yang merupakan standarnya iPad Pro. Semenjak iPad Pro yang versi pertama kemarin udah pakai USB Type-C, nggak pakai Lightning lagi. Oke, ini chargernya merupakan charger 18 watt. Ya, seperti yang gua duga betul sekali, 9 volt 2 ampere. Padahal iPad Pro sendiri tuh bisa ngecas sampai 30 watt. Jadi itu for your info aja, kalau kalian mau beli charger yang lebih gede, bisa buat iPad Pro dari generasi pertama bisa sampai 30 watt. Oke, inside the pamphlet kita akan menemukan, jadi ada stiker, ada booklet. Ini yang unit Jepang nampaknya, karena dari bahasanya semua juga bahasa Jepang. Gila, ini kayak megang satu majalah gitu guys, majalah yang ukuran full gitu kali ya, bisa dibilang ya. Oke, nice. Oke, di bagian depan udah dipasangin screen protector yang tempered matte kayak gitu. Sekarang coba kita hidupin dulu guys. Sebenarnya dari segi isi atau software-nya juga nggak beda jauh kayaknya sama versi iPad Pro yang gue punya di 11 inci. Nah, sekarang kita coba sambil nunggu dia hidup, kita coba compare ukuran dulu ya sama iPad Pro yang 11 inci. Oke, guys, so ini dia. Habis gue ganti wallpaper-nya biar sama. Jadi kalian bisa lihat nih sekarang perbedaan kedua ukuran dari iPad Pro 11 inci dan juga iPad Pro 12,9 inci. Lumayan gede juga ternyata bedanya ya. Kalau kita lihat di bagian belakang pun juga perbedaannya, nih, nggak gitu banyak sih, cuma di bagian modul kameranya doang. Sisanya sama, masih ada smart connector, logo Apple-nya di tengah, garis antena, semua, sport speaker, USB-C juga masih kurang lebih sama. Oke, sekarang kita akan langsung aja mengunbox yang mungkin kalian semua udah tunggu-tunggu, yaitu the Smart Keyboard for 12,9 inci iPad Pro. Terlihat iPad-nya posisinya melayang guys. Ini yang gue penasaran banget, pengen cobain dari fitur iPad Magic Keyboard terbaru ini. Keyboard juga itu yang terbaru guys, dengan keys travelnya yang lebih panjang kayak Magic Keyboard asli Apple. Yang biasa kalian lihat kalau kalian beli iMac, kalau kalian yang warna putih, yang warna hitam itu semua adalah Magic Keyboard. Dan dia udah meninggalkan keyboard mereka yang ada di MacBook Pro
tahun-tahun sebelumnya, yaitu butterfly keys-nya. Jadi langsung aja kita buka. Oke. Ternyata nggak begitu berat sih. Gue pikir karena gue kemarin sempat share juga di Instagram banyak gosip yang bilang bahwa Apple sendiri nggak mau share berat dari aksesoris ini biar mereka nggak jadi kayak bahan guyonan gitu, karena katanya kalau dikombinasikan itu bakal lebih berat daripada MacBook 13 inci. Nanti kita coba. Sekarang kita, ternyata bisa di slide guys. Gue slide aja deh biar ntar bisa waktu dijual lagi. Tetap kayak baru. Tadam! Jadi ini dia iPad Magic Keyboard. Bukannya susah coy. Jadi kalau kita angkat nih guys, jadi dia stop di sini dan kita dapat pamfletnya juga. Nanti kita cek dan dia kalau kita buka, keras banget ini. Nice. Sebelumnya kita cek dulu. Jadi kita dapat ya manuals, and nggak ada stiker. Oke, dan inilah saat-saat yang paling ditunggu-tunggu netizen sekalian. Kita akan menghubungkan atau meletakkan si iPad Pro ini ke dalam Magic Keyboard-nya. Nggak ke dalam sih, ke nempel. Oke? Coba kita tarik sedikit ya, biar kalian semua bisa lihat ya. Oke, kita agak miringin aja, biar teman-teman bisa lihat juga. 1, 2, 3. Wow. Melayang cuy. Ini adalah tablet paling futuristik yang gua pernah lihat mungkin sampai saat ini. Gile tuh, lihat guys. Sudutnya ini kalian bisa atur. Tuh, ada lumayan banyak sih angle-nya bisa dibilang. Jadi lumayan fleksibel. Dan sekarang kita langsung coba aja. Jadi keyboard ini kan nggak menggunakan Bluetooth, jadi dia menggunakan tadi smart connector yang ada di bagian belakang iPad-nya. Dan kalau kita bisa lihat sekarang, ini posisi hidup menggunakan keyboardnya. Oke, yes, the keyboard is very nice. Ini mengingatkan gue sama keyboard Logitech gue yang di studio, yang K780. Dan mengingatkan gue dulu sama Magic Keyboard-nya iMac gue yang lama. It's very nice. Keyboardnya, kalau kita bisa lihat lebih dekat nih, keysnya kayak matte gitu guys. Dan bener-bener enak di tangan, nggak gampang nempel minyak kayak yang di butterfly keys di keyboard MacBook Pro gua. Dan ada trackpad sekarang, which is kalau kalian lihat nih di depan, trackpadnya ini kalau kita melewatin kayak aplikasi, dia akan jadi kayak menghover di aplikasinya. Mungkin teman-teman yang punya Apple TV ngerti, dia kayak benar-benar jadi muter kayak gitu ngikutin. The trackpad experience itu emang kayak persis kayak di MacBook Pro sama di Apple TV, jadi benar-benar accurate. Trackpadnya MacBook sih emang belum ada yang ngalahin. Gimana sih menggunakan iPad Pro Keyboard 2020? Oke, jadi pas gua ngetik agak sedikit goyang iPad-nya. Mungkin meja gue yang goyang guys, bukan iPad-nya. Jadi iPad-nya sturdy banget, tapi meja gue yang goyang ternyata. Tuh kalau kalian bisa lihat dari atas nih, kalau gue ketik, mejanya yang goyang, bukan iPad-nya yang goyang. Karena emang mejanya kurang gitu stabil. But, wow, gila sih. Oke, emang bener, this is probably the best keyboard Apple has made for iPad. Karena sebelumnya keyboard iPad yang Slim Folio itu juga menurut gue sih oke sih, not bad. Cuma memang buat long term mungkin ya. Pertama bahannya nggak enak di tangan buat ketik jangka panjang. Ini jauh lebih enak, travelnya lebih jauh. Dan mungkin kita coba matiin lampu ya buat lihat backlight-nya ya. Nah, kalau kita nah itu dia. Jadi itu dalam posisi lampunya, backlight-nya hidup guys. Oke, so itu tadi guys untuk dari segi ngetik, dari segi penggunaan yang langsung nempel, futuristik banget. Nah, satu lagi ada fitur yaitu lubang USB Type-C yang ada di bagian hinge dari keyboardnya sendiri. Ini bisa dipakai untuk charging doang. Jadi kalian kalau mau ngecas dicolokin ke samping dan dia akan menghantarkan daya lewat si port smart
portnya tadi, dan terakhir di portnya Type-C, jadi kalian punya port kosong buat dicolokin kayak USB, hard drive, dan lain-lain. Oke, as simple as that. Sekarang terakhir, gue pengen coba meng-compare berat dari iPad Pro Magic Keyboard dengan si iPad Pro 12 inchinya bersama my MacBook Pro. Oke, so gue ada MacBook Pro 13 inci gue bersama iPad Pro 12,9 inci dengan Magic Keyboard. Sekarang kita coba compare beratnya. Gue nggak ada timbangan sih, cuma nanti gue coba tes di rumah, gue ada timbangan biar kita bisa lihat beratnya beda berapa. Tapi waktu gue pegang sih, terasa iPad Pro sedikit lebih berat, tapi dari segi weight distribution, kayaknya dia lebih memang, karena nggak selebar MacBook Pro yang 13 inci ini kalau gue taruh. Jadi dia beratnya memang lebih terpusat ke tengah kayak gitu. Jadi waktu kalian pegang berasa lebih berat dibandingin sama MacBook Pro yang lebih lebar sebenarnya sedikit. Tapi dari segi ukuran kalian bisa lihat, kalian save space mungkin sekitar berapa sentimeter nih, hampir 3 cm kali di dalam tas kalian ketika kalian bawa. Cuma lebarnya memang sedikit lebih lebar di iPad Pro 12,9 inci. Tapi dari segi berat, ya well, oke lah, iPad Pro sedikit lebih berat, nggak gitu berasa banget harus gue bilang. Oke, so itu tadi guys untuk unboxing dan ngetesin iPad Pro Magic Keyboard di 2020 ukuran 12,9 inci yang melayang-layang ini. Emang dari segi bentuk futuristik banget, tapi dari segi harga juga sangat futuristik di kantong guys. Nah untuk iPad Pro-nya sendiri ini yang 12,9 inci starting price-nya itu sekitar 20 juta. Untuk yang versi, kalau nggak salah ini 128 ya sekarang, ada yang versi 512 juga. Ini yang gue beli 128 aja itu startingnya 22 jutaan. Untuk keyboardnya sendiri ini karena masih baru banget juga harganya lumayan tinggi sekitar 8,9 juta. Jadi total untuk iPad Pro 12,9 plus keyboardnya itu 30 juta. Jadi 30 jutaan lah. Wow, gila banget dibandingin sama MacBook Pro ini. Kalau gue beli yang 13 inci versi yang 2019 itu yang basic, yang base model itu sekitar 21 juta. Jadi lumayan ada gap yang lumayan jauh. Tapi memang untuk segi performance gue akan tes lebih jauh lagi. Dan let me know dong kalau kalian pengen kita compare iPad Pro edisi 2020 sama MacBook Pro 13 inci. Karena menurut gue sekarang ya iPad sudah hampir bisa dibilang menggantikan laptop kali ya. Dengan adanya trackpad dan keyboard yang proper dari Apple. Oke? Thank you semua guys yang udah nonton video unboxing dan juga comparison size sama iPad Pro 11 inci sama MacBook Pro 13 inci. Let me know pendapat kalian langsung di kolom comment section di bawah. Gimana bentuknya, gimana penggunaannya, gimana harganya. Dan thank you semua yang udah nonton. Kalau kalian ada pertanyaan lagi, tulis aja langsung di kolom comment section di bawah. Like kalau kalian suka dengan videonya, subscribe juga ke Best Internet YouTube channel. Jangan lupa stay home, stay safe, stay healthy, puasanya lancar-lancar, dan kita ketemu lagi di video selanjutnya. Ciao. Melayang, aku melayang.